Diolch i gyd yn fawr am ddod yma. Y tro dwytha yn y stadiwm yma, o'n i fasgot mewn gêm tîm 1-15 Cymru yn erbyn Gogledd Iwerddon. Ac ymysg y sgorwyr yn noson honna, oedd chwaraewr ifanc o Academi Clwb Pêl-droed Lerpwl o'r enw Harry Wilson. Pwy o wyr bydd ddigwyddodd i hwnnw? Diolch i'r ddelwedd, diolch i'r anghysyr a diolch i Clive Harpwood am ei gan ail chwildro. Byddai'n braf gweld Llywodraeth Cymru yn dod hefo ni fel rhan o'r chwildro hwnnw. Yn wir, mae gan y Llywodraeth hon y cyfle i droi'r Llanw dros y Gymraeg. Ar ôl blynyddoedd o ymgyrchu a chrafu enillion fan hyn a fan draw, mae cyfle gwirioneddol am newid chwyldroadol y tro hwn. Dros hawl pob plentyn i ddysgu'r Gymraeg trwy'r system addysg, dros hawliau pawb yng Nghymru i ddefnyddio'r Gymraeg ym mhob agwedd o bywydau, a dros dderbyn a gweithredu ar Comisiwn Cymunedau Cymraeg. Ac wrth frig ein galwadau wrth gwrs, mae hawl i dai digonol, sef sefydlu cyfrifoldeb ar Lywodraeth Cymru i sicrhau fod cartref fforddiadwy diogel gan bawb yng Nghymru yn eu cymunedau, a gwrthod grymoedd y farchnadau sy'n gwneud prisiau tai i'w rhentu a'i prynu yn anfforddiadwy i fy ngenedlaeth i. Nid dim ond bydd i'n afael ag ailgartrefi, ond deddfeiddo sy'n sicrhau fod tai gymdeithasol ar gael i bobl leol, gyda'r Gymraeg yn ystyriaeth wrth i drannu nhw. Fel mae bar gyfreithiwr Keith Bush yn deud sy'n bosib i wneud o fewn y drefn gyfreithiol. Bod rhefelau rhent yn cael eu rheoli a sicrhau fod y system gynllunio yn gweithio i bobl leol a sawl polisi arall. Ers yr ymgyrch wreiddiol yn yr 80au a'r 90au, mae'r gymdeithas wedi bod yn codi stŵr am yr hawl i ddai digonol unwaith eto ers 2021. Siawns bydd nifer ohonoch chi yn rali yn argae Troi'r 2021 ac wedi bod i'r gyfres o ralia ers hynny. Siawns bod nifer ohonoch chi wedi meddwl cyn heddiw a oedd angen rali arall. Gai osod y cyd-destun gwleidyddol i chi felly, a dangos yr effaith mae ymgyrchu Cymdeithas yr Iaith wedi ei gael. Yn Nhachwedd 2021, addawodd Llywodraeth Cymru mewn cytundeb â Phlaid Cymru gyhoeddi papur gwyn ar hawl i dai digonol, iddi beidio am rwymo ei hun. Yna, yng nghenhadledd flynyddol Plaid Cymru yn 2024, yn Stadiwm Millennium, pleidleisiodd y blaid dros fabwysiadu deddfeiddo ar hawl digonol fel polisi ffurfiol. Yn ei araith yn y gynhadledd honno, dywedodd Rhun ap Iorwerth y byddai blaid yn sefydlu'r hawl pe bain ennill grym. Ac yna daeth yr addewid yn y manifesto. Ac yna, lain y mis yn ôl, ar lawr ein Senedd Cenedlaethol, dywedodd Siân Gwenllian, gweinidog Cabinet Llywodraeth Cymru dros dai, hyn. Fy mwriad ydy cyflwyno cynigion i ddeddfu ar yr hawl i dai digonol i bawb. Mi fydd y polisi yng Nghymru yn gwireddu'r hawl yma'n raddol, gan ganolbwyntio ar daclo digartrefedd, gwneud siŵr bod costau tai yn adlewyrchu incwm lleol yn well, cefnogi perchnogaeth gymunedol, hybu'r iaith a'r diwylliant Gymraeg, a helpu pobl ifanc i aros yn eu cymunedau. Felly diolch o galon i chi am ddod heddiw, ac am bopeth rydych chi'n gwneud hyd yn hyn. Mae'r pwysau'n gweithio, mae'n cael effaith, ac mae'n arwain at newid. Gwahoddwyd Anna Brychan, gweinidog gyda chyfrifoldeb dros y Gymraeg i'r rali yma. Yn anffodus, doedd hi methu bod yn bresennol, ond roedd eisiau rhannu'r neges yma gyda ni. Dwi am ddechrau trwy dweud un peth yn glir. Dydy'r Gymraeg erioed wedi datblygu drwy wyllus da yn unig. Mae wedi symud ymlaen oherwydd bod pobl wedi mynnu newid, wedi dal sefydliadau i gyfri ac wedi gwrthod derbyn y status quo. Dyna pam mae gwaith Cymdeithas yr Iaith mor bwysig. Am ddegawdau rydych wedi cadw pwysau arnyn ni gyd, yn deg, yn ddigon ac weithio'n anghyfforddus. Felly diolch i chi gyd am eich gwaith diflino, ac am aberth o amser, egni a rhyddid sydd wedi helpu ni sicrhau dyfodol i'n iaith ni. Dylsach wedi derbyn copi o'r rhaglen dydd ar gyfer heddiw, priodol iawn gafon ni mewn stadiwm, a gai atgoffa chi i gyfrannu at gronfa Troi'r Llanw sy'n mynd adael i'r costau'r rali yma ac ar gyfer holl ymgyrchodd y gymdeithas. Hefyd, os ydych chi ddim yn aelod, fynd draw i'r stondin i ymaelodi neu brynu nwydda mwyn ein cyflogi ni. A'i ati rwan i gyflwyno ein siaradwr cyntaf heddiw. Mae Mici Plwm yn un o gymeriadau mwyaf hoffus y byd cyhoeddus yng Nghymru ers dros hanner canrif. Roedd yn un hanner os yr wynff a plwmsan, yn cynnal ei ddisgoteithiol
ac yn ymgyrchu dros Gymraeg ers stringo mast Llanw yn 1971 yn yr ymgyrch dros sianel deledu Gymraeg. Yn fwy diweddar, mae wedi bod yn rhan o dîm cyfarwyddo clybiau pêl-droed fel Blaena a Phorthmadog. Diolch iddo am ddod i'r rali heddiw i alw am droi'r Llanw dros y Gymraeg. Ie, pnawn da. Neu o'n i'n siŵr iawn i ddeud hi a jokes. Ynde? Rhaid gen i weld fod y nifer o'na chi sydd yma wedi chwyddo ac wedi mynd yn fwy. Reit ta, o'n i'n cytuno, chi'n gwrando ar Clive Harpwood yn canu'n gynharach. Mi o'n i yn ei gofio fo fel prif leisydd Eisteddfod Davies. Gig cyntaf dda nhw yn 1973 yn Pafiliwn Corwen. Ie, gig cyntaf, Pafiliwn Corwen, ac ebos chwildro yn canu'n Gymraeg y bryd hynny, ac yn tyfu o hynny hefyd, ynde, fel y chwildro wedyn o beintio'r byd yn wyrdd. Troi cloc amser ar yn ôl i ddoe, crwydro fel troi llwrfeinodd hirwallt ydyn ni yn sgil disgo teithiol Mickey Plum, ac yn meddwl fel pawb arall am y cyfnod yna pam oedd rhaid i bob dim pwysig bod yn Saesneg, a arwyddion fel Port Maddock, Carnarvon a Doligeli. Ie, felly oedd hi. Saesneg yn yr ysgol fawr, Saesneg mewn gwaith, a Saesneg ar y radio, a hefyd ar y teledu. Doedden ni yn Iaith ddim digon da fel Cymru, ac ebos roedd angen chwildro yn bendant. Ie, hanes ddoe, siŵr bod chi'n wybodus amdano fo, y cyfnod dringo'r mastia, chwildro o fath arall ynde, dringo'r mastia mwyn nadu i raglenni o wledydd tramor o dros y ffin o di mewn i'n gwlad ni. Mi o'n i efo Arfon Gwilym i fyny ar mas Llanw. A wedyn Arfon Gwilym a finna mae wedi weddar wedyn fel, ac aeloda, nifer o aeloda o Cymdeithas yr Iaith yn gorfod gwynebu llys. A'r barnwr, fe weld o rwan ymlaen yn anffodus, a'r barnwr yn ei got coch a'i wig mawr yn cynrychioli holl urddas y British Empire, ac yn gwadu nad oedd Cymru'n bodoli. Do fe llawer iawn o'n ni i garchar, nifer fawr o'n ni ar ôl yr dringo'r mastia yn gorau mynd i lle oedden nhw'n Risley, y Risley Remand Centre yn Warrington. Teithio o fyno bob dydd i'r achos llys yn yr Wyddgrug. A siŵr bod chi wedi gweld bysys carchardau Her Majesty neu His Majesty's Prison HMP ar flaen y bysys. Fred Francis, dwi'n meddwl oedd wedi bathu'r enw, ac am bod ni'n teithio ar y bus bob dydd amser bythefnos, Hotomobile Mickey Plum. Dyna oedd hi, yr HMP, Hotomobile Mickey Plum, ie. A Grisley oedd Risley, cedwch i fi. Ond eto, brwydr hapus a llawer iawn o wenu a hwyl oedd hi. Brwydr syml dros gyfiawnder oedd yn hawdd i bawb i'w deall hi. Ond wedyn fi aeth popeth yn llawer iawn mwy cymleth, ac erbyn diwedd yr 80au, yr ymgyrch hir dros ddeddf eiddo. Roedd y nod yn ddigon syml, hynny ydy fod genod a hogia medru cael cartrefi yn eu cymunedau, ond y newidiadau i wneud hyn i ddigwydd mor gymleth. Roedd rhaid rheoli'r farchnadau, y problemau cartrefi a newid deddfa cynllunio. Wedyn yn fwy cymleth fydd newid yr economi. Felly oedd hi. Ond eto y nod yn ddigon syml cael gwaith i hogia genod lleol yn lle bod nhw'n gorfod gadael Cymru. Ond gwaith calad o newid pethau. Nid ambell beth, cofiwch, ond fe dyfodd yr alwad, os yw'r Gymraeg i fyw, rhaid i bopeth newid. Digon hawdd newid un neu ddau o arwyddion fel Doligeli, ni Carnarvon a peintio dros dyn nhw, neu rhaid o'ch chi'n cofio i tynnu nhw i lawr ynde. Ond newid pob peth, mae hynny yn galad, waith calad iawn i wneud. Ond fe ddaliodd Cymdeithas yr Iaith ati. Do fe gawson ni ein senedd ein hunan. Wel, y Welsh Assembly i ddechrau, oedd yn gwneud dim byd ond edrych yn bwysig.
Wedyn trodd yn Senedd oedd yn cael gwneud deddfa. Ond fod Llundain wrth gwrs yn cadw y pethau pwysica yn ôl iddyn nhw eu hunan. Ond roedden ni'n cael nifer o conscience yna hefyd. Pobl yn dweud wrthon ni, does dim rhaid i chi protestio rwan. Mae gynno ni ein Senedd yn hunain. Hwre fawr, mae'r fwydyr dros y Gymraeg wedi ei hennill. Ond tydi o ddim yn teimlo fel yna nacdi. Mae hi fel sy'n ni'n colli llawer o beth ar ein i ennill gan fod cwmnïau preifat yn cymryd drosodd. Cofio rhyw bobl yn deitha i stal yma, dyn nhw'n meddwl bod nhw wedi gweld rhyw oleini fynd i'r fyddin a dod adra wedyn ac yn dweud, they say that in the army the place is mighty fine. They give you 30 shillings and take back 29. Rhyw fel system fel yna oedd hi. Ond tydi o ddim yn teimlo fel na'r hwsyd nac di o gwbl. Does yna ddim Cymraeg o gwbl yn y byd bancio erbyn hyn. Hynny ydi as cau y canghena yma gacw de. Tydi cwmnïau teleffon symudol ddim yn defnyddio'r Gymraeg prin oedd gan y PT. Rhaid gynno ni un sianel deledu Gymraeg allan o bedair. Rwan mae yna ganodd ar ei Saesneg a milodd ar ei eraill ar y lein. Ond dim ond un sianel Gymraeg. Bellach da ni'n colli'r cymunedau Gymraeg. Colli ein pobl ifanc, colli ein tai, colli ein tir, colli hyd yn oed ysgolion pentrefi Cymraeg. A dyna'r union broblem sydd yn dinistro cymunedau Cymraeg. Felly Llywodraeth Cymru, ewch ati sicrhau cartrefi a gwaith ac addysg dda un pobl. Ond da chi gnewch adfywio'r iaith yn rhan o waith adfywio'r gymuned. Heb os mae angen polisïau tai ac addysgol yn lle polisïau sydd wedi anhelu at wneud elw i gorfforaethau mawrion yn chwalu ein cymunedau. A byd mi fydd cefnogaeth hun achos fe lwyddodd y chwyldro cyntaf. Mi rydyn ni heddiw yma am stadiwm clwb Pêl-droed Porthmadog, ond erbyn hyn mae David Iwan yr un mor boblogaidd yn stadiwm clwb Pêl-droed Caerdydd ac ydi o yma Porthmadog. Mi fydd cefnogaeth i'w weithredu dros grymoedd mawr i droi'r llanw dros y Gymraeg. Ond wir i chi, i mi sydd ddim yn teimlo fel bod popeth yn iawn rwan a bod dim angen poeni. Nac di wir. Dwi'n meddwl fod Cleif Harpwd yn berffaith gywir ein bod ni angen ail chwyldro a hynny ar frys cyn ein bod ni'n colli'n cymunedau Cymraeg i gyd neu fydd gan y siaradwyr newydd i ardaloedd i ymweld â nhw i ddefnyddio'r Gymraeg maen nhw yn ei dysgu. Y tro hwn dim rhaid gobeithio i fod yn chwyldro broses yn erbyn Llywodraeth achos fod gynno ni ein Llywodraeth ein hunan bellach gall ei fod yn chwyldro hefo y Llywodraeth y tro yma. Mae gen ein Llywodraeth y weledigaeth hefyd y grym i weithredu a'r gwir posibiliad i droi'r llanw dros y Gymraeg yn lle ein bod ni'n brwydro yn erbyn y lli drwy'r amser. Ia, dwi'n gwybod bod gan ein Llywodraeth lawer iawn o olwadau eraill fel cael tai a gwaith i bobl a hefyd addysg dda. Ond mae gennym ni bobl dda mewn Llywodraeth bellach. Ond yn anffodus, maen nhw'n dal i weithio tu mewn i'r un hen system. Gella bydd angen i atgoffa nhw bob yn hyn a hyn. Felly gai i, wel heddiw yma, apelio ymbil arnoch chi yn y rali yma i droi'r llanw. I apelio arnoch chi i ymelodi efo Cymdeithas yr Iaith ac fe gwneud chi wybod sut fedrwch chi bwyso ar y Llywodraeth i droi'r llanw dros y Gymraeg. A hynny o'r diwedd wedi'r holl ddegawda o ymgyrchu dros ein hiaith. Gewch chi dda hefyd fod yn rhan o'r ail chwyldro. Mae'n rhaid i bethau newid mwyn i'r iaith gael byw. Dyna oedd y geiriau anghân Cleif Harpwd. Diolch yn fawr i chi am eich gwrandawiad. Mae Mirain Owen newydd orffen ei gradd ac eisoes yn ymroi i'r Gymdeithas fel un o'i isgaduryddion. Wedi magu yn Abertawe ond gyda'i gwreiddiau yn y Gogledd, mae Mirain fel llawer ohonom heddiw yn iau'n yr ymgyrch dros ddeddfeiddo. So rwy'n croeso'r llwyfan i Mirain Owen.
Troi'r Llanw. Wel, mae'n braf iawn gweld chi gyd. Dwi wedi clywed y gair cyfle lot yn ddiweddar, a bod hwn yn gyfle newydd cyffroes i ni. A dwi'n meddwl bod hyn yn sicr yn wir, fel mae yna gyfle newydd sbon gen ni lle mae'r arweinyddiaeth yn gwlad ni yn gefnogol. Ac felly mae hynny yn beth braf. Ond, dydy'r frwydr ddim wedi'w hennill eto, felly mae'n bwysig i ni beidio gorffwys yn ormodol eto. Mae Cymdeithas yr Iaith bron yn 65 mlwydd oed. Dwi'n rili gobeithio erbyn bod fi'n 65 mlwydd oed byddai wedi ymddeol ac yn ymlacio ac yn cael sôn am y dyddiau lle doedd y Gymraeg ddim yn ffynnu a mod i wrth y modd bod ym mhlant sy'n cael siarad Cymraeg a byw yn Gymraeg a yn mwynhau fy hun, ond yn anffodus iawn i chi gyd sydd yma heddiw. Di ddim yn amser ymddeol eto. Mae yna gymaint o waith i wneud, a dwi'n meddwl bod hynny mor bwysig i gofio ar hyn o bryd. Mewn cyfnod lle dyn ni'n gallu teimlo bod yna fuddugoliaeth wedi bod, ond mae'n bwysig i ni barhau. I bob llanw, mae yna drai. Mae yna drai i bob llanw. Oes yna drai i bob llanw. Oes yna drai i'r tsunami hwn. Nath Saunders Lewis ddim deud, trwy ddilliau strategaeth y mae llwyddo. Hynny yw, trwy ddilliau chwildro y mae llwyddo. Mae yna gymaint dal i'w wneud a mae yna gymaint dal i'w hennill. Di ewyllus da dros yr iaith ddim yn helpu fi. Di ewyllus da am yr iaith ddim yn mynd i helpu fy mhlant i gael gwersi nofio yn y Gymraeg. Ac felly mae o mor bwysig ein bod ni'n dal i roi pwysau. Ydych chi wedi gweld y Titanic? Pan dwi'n gwylio'r Titanic, dwi bob tro'n meddwl, pam bod neb yn panicio? Oh my god, da chi'n boddi? A mae pawb yn dawnsio, mwynhau eu hunain, gwrando ar gerddoriaeth. A ti'n meddwl, deffrwch bawb, pam bod pawb yn mwynhau eu hunain? Da chi ar fi'n boddi? Dyna sut dwi'n teimlo ar hyn o bryd yn gweld y ffordd dyn ni'n parhau efo bywyd, yn ymddwyn fel bod ein iaith ni ddim ar fi'n boddi o dan y dŵr. Ac felly, dwi'n meddwl bod hi'n hen bryd i ni i holi Llywodraeth Cymru i weithredu. Os nid ni, pwy sy'n mynd i wneud o? Os nid ni, os nid nawr, pryd? Pryd mae'r chwildro yn mynd i ddod? Da ni'n sôn am ail chwildro, ond dwi'n meddwl bod y chwildro cyntaf di gorffen, mae yna gymaint angen ei gyfiawnhau. I bob llanw, mae yna drai. Mae yna drai i bob llanw. Oes na drai i bob llanw? Oes na drai i'r tsunami hwn? Does na neb yn dod i'n hachub ni'n anffodus. Di'r mab darogan ddim yma. Di'r Meseia ddim yn dod. Di Gandalf ddim yn mynd i ddod dros y mynydd. Mae rhaid i ni hachub ein hunain. Mae yna lot o bobl yn gofyn i fi, o pam wyt ti'n neud cymaint efo'r gymdeithas? A dwi'n meddwl, os nid fi, pwy? Os nid chi, pwy? Mae'n rhaid i ni weithredu. Ni di'r unig bobl sy'n mynd i weithredu dros yr iaith. Mae'n holl bwysig. Ac felly, nid cyfle arall ydy hwn. Dim cyfle newydd cyffroes. Dyma'r cyfle olaf. Dyma ni. Os dyn ni ddim yn gweithredu rwan, mae'r ffordd o fyw dyn ni wrth ein bodd efo. Dyn ni'n wahanol, mae Cymru yn wahanol. Mae'r ffordd dyn ni'n ymddwyn yn wahanol. Mae'r ffordd dyn ni'n meddwl yn wahanol. Mae popeth amdana i pan dwi'n siarad Cymraeg yn wahanol. Mae'n osgoi'n wahanol, mae'r ffordd... Dwi'n meddwl bod fi'n llawer yn fwy digri yn y Gymraeg nag ydw i'n Saesneg. Dwi'n meddwl mae popeth amdanau'n wahanol, ac felly mae rhaid i ni barhau i gael y ffordd o fyw yna i allu bodoli. Dwi'n teimlo mod i'n hiraethu am rhywbeth dwi'n erioed wedi bod byw ynddo fo, mewn byd lle dwi'n cael byw yn Gymraeg. Dwi'n hiraethu am hynny. Yn ddiweddar, nath na rywun alw fi'n flin ac yn anghyfaddawd. Too bloody right dwi'n flin. Dyle bod ni gyd yn flin, mae yna gymaint sy'n wylltio amdano fo. Ac felly dwi yma i ofyn os gawn ni gynhyrfu. Mae rhaid i ni gynhyrfu a Llywodraeth Cymru gweithredwch. Lyfli. Na'n siaradwr nesaf ni, Nanw Maelor, yn dod o ardal Wyddgrug, a
bellach yn llywydd undeb myfyrwyr Cymraeg Aberystwyth. Mae hi'n gweld sut mae'r drefn bresennol yn cyfyngu ar y Gymraeg tua'r ffin ac hefyd y maes addysg uwch, a bod angen troi'r llanw dros y Gymraeg. Pnawn da i chi gyd a diolch am gwahoddiad i ddod yma heddiw. Dwi bellach wedi cyrraedd diwedd fy nghyfnod fel Llywyd Imca. Ac wrth feddwl am be o'n i eisiau sôn am heddiw, o'n i'n edrych yn ôl ar y cyfnod cychwynnol y hyfforddiant gathon ni fel swyddogion sbothol. Ac yn yr hyfforddiant hwnnw, oedd gofyn i ni feddwl am yr heriau wynebu myfyrwyr yn yr sector heddiw. A nath y swyddogion eraill gyd godi materion fel unigrwydd, iechyd meddwl, yr argyfwng costau byw. A hyn i gyd yn bynciau llos pwysig o fewn y cymuned myfyrwyr a hangach. A dyma fi'n dechrau meddwl, lle oedd y Gymraeg i gyd yn ffitio mewn i hyn? Yn aml o fewn y sector, da ni'n gweld bod y disgwrs o gwmpas y Gymraeg a siaradieithoedd yn gyffredinol wedi newid. Wrth feddwl am gyfiawnhau pwrpas siarad a dysgu ieithoedd, ac felly wrth fynd ati efo fy'n rôl fel llywydd undeb myfyrwyr Cymraeg Aberystwyth. Mae peryg yn ei faglu i'r un drafodaeth sy'n rhoi'r Gymraeg yn hermau cyflogadwyedd a sgiliau. Hynny yw, os ti'n siarad y Gymraeg, rwyt ti'n fwy tebygol o gael swydd, neu os wyt ti yn astudio drwy gyfrwng y Gymraeg, rwyt ti'n gallu cael ysgoloriaethau. Nid dwi eisiau diastyru gwerth y gwaith gwych sy'n cael ei gwneud i ddatblygu cyfleoedd addysg a gyrfaoedd drwy gyfrwng y Gymraeg, ond yn y diwedd Gymraeg yn fwy na hynny fel iaith. Er fy mod i'n llwyr grediniol ym mhwysigrwydd addysg cyfrwng Cymraeg, i mi y profiadau allgyrsiol hynny tu hwnt i'r ystafell darlith, sy'n deist i mi pam bod undebau myfyrwyr Cymraeg yn bodoli a pam ei bod yn allweddol i'r bywyd prifysgol heddiw. Fel un o ddaeth i brifysgol, oedd Pryn wedi siarad y Gymraeg yn gymdeithasol tu allan i'r cartref ac yn awchu am gael byw drwy gyfrwng y Gymraeg. Gwerth mwyaf bywyd myfyrwyr cyfrwng Cymraeg i mi oedd y cyfleoedd i fyw drwy gyfrwng y Gymraeg. Hynny ydy i yfed peint drwy gyfrwng y Gymraeg, neu chwarae ffwtbol drwy gyfrwng y Gymraeg, neu rwy dillad yn y tymbl draia drwy gyfrwng y Gymraeg. O'r ddigwyddiadau mwyaf un yn codi'r darian i Eisteddfod Ryngolegol ar y llwyfan yn Gaerdydd eleni, i'r enydau cudd a'r goredorau neu'r Pant Celyn. Dyna pam bod fy ngwaith i fel Llywydd Imca yn bwysig. Sicrhau bod y Gymraeg yn fwy na gôl nodyn ar CV, a rhoi'r cyfle i fyfyrwyr fod yn rhydd i fyw drwy gyfrwng y Gymraeg, a thrwy hynny i'r Gymraeg fod yn rhydd i fyw drwy'n myfyrwyr, ac wyddwn y gallwn ni gyd yn ei arni ymhellach tu allan i'r sector addysg uwch. Bydd cysylltiad ehangach hwnnw rhwng y Gymraeg a'n myfyrwyr yn sicr yn Imca fod yng nghlwm ei gilydd ers degawdau. Yn wir, roedd ein myfyrwyr yn Imca yn allweddol i sefydlu'r gymdeithas hon dros ei 60 mlynedd yn ôl efo'r brotest gyntaf ar Bont Trefechan. A wedyn, yn ddiweddarach, yr ymgyrch i sefydlu Coleg Ffederal i Gymru efo'r Coleg Cymraeg Cenedlaethol, ac wedyn yr ymgyrch i achub neuadd preswyl Pant Celyn. A daeth yn ymgyrch genedlaethol ac yn agoriad llygad i'r bygythiadau beunydd i'r Gymraeg a'n myfyrwyr Cymraeg hyd heddiw. Mae colwm tyn rhwng profiadau myfyrwyr a'r brwydr ehangach dros yr iaith, ac i mi rhaid i ni sicrhau bod hynny ddim yn mynd yn angof. Yn y cyfnod ansicrwydd ariannol sy'n wynebu ein sefydliadau heddiw, ac wrth weld yr allif o fyfyrwyr a disgyblion Cymraeg yn gadael Cymru i fynd i brifysgolion, dwi'n galw heddiw ar ein llywodraeth i warchod y sector addysg uwch yng Nghymru, a dydw i ddim yn sôn yn unig am addysg cyfrwng Cymraeg. Dwi'n sôn hefyd am y ffordd y fyw drwy gyfrwng y Gymraeg. Ffordd y fyw sydd wedi bod yn rhan allweddol o fodolaeth yr iaith Gymraeg heddiw, boed hynny yn yr ymgyrchu neu yn yr enydau bach rhwng ffrindiau. Felly wrth gloi fy araith heddiw, fyswn i'n licio rhannu cerdd efo chi nes i sgwennu ar gyfer ymgyrch i achub rôl Llywydd Imca. Mae'r gerdd yn atgoffa am ein hetifeddiaeth fel myfyrwyr Cymraeg, ond hefyd fel Cymru i frwydro dros ein iaith. A'r llanw yn y gerdd honno yw'r angerdd anatod honno sydd wedi ei basio ar hyd cenedlaethau y fyfyrwyr. Ac heddiw, mae'n werth cofio yr un llanw sydd ar lannau Aberystwyth a sydd ar lannau Porthmadog heddiw, a'r un yw'r frwydr hefyd. Mae penglais yn serth, ond mae'r all hon yn waeth i ni, ac o hyd mae bygythiad na daeth o'r meini,
newid lliw paent ar hyn glai rhwng brics a myfyrwyr fel Llanw a Thrai. Yr un yw ein her, yr un heddiw yw'n cri sy'n atsain drwy'r lolfa, ac i'r panti sy'n lli drwy'r coridor mawr a'r aelwyd mewn can. O edrych drwy'r ffenest, gwela fe'n tân yn dawnsio'n y don rhwng machlud y dydd am hadlewyrchiad di. Yr heli sy'n rhydd i rithro drwy'n ngwallt a'i fôr yw ein gwaed, sy'n gyrru yn wefrau o'm coryn i'n traed. Mae'r all hon yn serth, ond fe lwyddwn bob tro, fel ton dros y pyr er bwrw'r holl ro. Diolch yn fawr. Pnawn da gyfeillion, mae'n hyfryd bod yma ym Mhorth Madog. Fi sy'n byw gyda'r teulu am ryw ddegawd ym Mhenrhyn Deidraeth, felly mae'r ardal yma'n annwyl iawn ac yn bwysig iawn i mi. Beth yw'r llanw uchel yma sy'n bygwth boddi'r Gymraeg a'n cymunedau? Gadewch i ni fod yn glir. Llanw gormes y farchnad rydd. Llanw cysineb a chelwydd yr adain dde a reform. Llanw Prydeindod a grym byd eang yr iaith Saesneg. Llanw sy'n stopio pobl leol rhag prynu neu rentu cartrefi. Sy'n rhwystro pobl ifanc rhag cael gwaith. Sy'n anhatal rhag byw yn Gymraeg. Dwy ffaith anerbyniol. Y lleihad yn y ganran o siaradwyr Cymraeg ym mhob cyfrifiad, a bod lefelau uchel tlodi plant wedi aros yr un fath yn ein gwlad ers cychwyn datganoli. Nôl yng nghanol yr 1980au, roedd yna ffactorau economaidd a chymdeithasol yn rhwygo seilwaith y Gymraeg. Cynllwynion Thatcher i chwalu cymunedau dosbarth gweithiol, i annog hunanoldeb ar draul cymdeithas, i flaenoriaethu elw dros degwch a hawliau dynol. A fe ddaeth y dinistyr, diweithdra, tlodi, chwalu cefn gwlad a'n diwydiannau, preifateiddio gwasanaethau hanfodol, allfudo a mewnfudo gan bobl efo mwy o fodd i brynu tai, siopau, busnesau. Ond diolch byth, nid dyna'r darlun cyfan. Fe fi, ac y mai, ffordd arall. Ymgyrchu, fel dyn ni wedi clywed, i ennill arwyddion ffyrdd Cymraeg. Statws i'r Gymraeg, wel, rhywfaint o leia. Sianel dyledu Gymraeg, ac fe safwyd gydag undebau'r glowyr, a'r chwalerwyr a'r ffermwyr. Ac fe aeth aelodau Cymdeithas yr Iaith ati i lunio set o alwadau trwy'r ymgyrchoedd yn erbyn staretau diangen, cofio reini, yn mynd i fyny, a tai haf, a'r holl gynlluniau hap fasnachol dwl twristaidd yna, ac fe anwyd yr ymgyrch ddeddfeiddo. Ac erbyn heddi mae cynigion y ddeddfeiddo yn cynnwys yr hawl i gartre'n lleol, blaenoraethu pobl leol, a chynyddu asedau wedi perchyn gan y gymuned. Ac mae yna cannoedd, os nad miloedd o gefnogwyr wedi cymryd rhan yn yr ymgyrch. A pnawn yma, mae'n bwysig bod ni yn cofio ac yn cydnabod ymdrech y rai fi o flaen y llysoedd ac yn y carchar am weithredu'n uniongyrchol dros y ddyddeiddo. A da ni'n meddwl yn arbennig am Alun Llwyd a Branwen Nicholas. Fi oedd am fusoedd yn y carchar. A dyna bwysigrwydd cynnal yr hawl i brotestio yn ddidrais. Mae'n fater o bwys allweddol i ni gyd. A dyna, wrth gwrs, sydd o dan fygythiad. Diolch i Llywodraeth San Steffan. Nid yw Cymru ar werth. Dyna'r slogan a fathwyd yn gynnar yn yr ymgyrch dros ddeddfeiddo. Mynegiant clir o'n penderfyniad i fyny atebion. A mae'n rhaid nawr i ni ennill addysg Gymraeg i bob plentyn. Hawliau cadarn i ddefnyddio'r Gymraeg.
datganoli cyfryngau, cefnogaeth i fentre cymunedol, gofal iechyd a chymdeithasol yn Gymraeg, gwersi Cymraeg am ddim i ddysgwyr, mentre digidol yn Gymraeg, cefnogaeth i rieni a gofalwyr i drosglwyddo'r iaith i'r plant, gweithlioedd Cymraeg a mwy. Rhain yw'r morgloddiau at reoli a throi y llanw o'n plaid. Gyda llwyddiant Plaid Cymru yn etholiadau'r Senedd, nawr yw'r cyfle i ddyblu ein hymdrechion. Ni wedi cael yr her yna, yndyn ni, praw yma gan Mirain. Nawr yw'r amser i ni gyd ddyblu yn ymdrechion i droi y llanw go iawn. Dyn ni wedi clywed addewidion manifesto Plaid Cymru a chyhoeddiadau gweinidogion Senedd Cymru. A maen nhw'n addawol, dydyn? Fel dyn ni wedi clywed am gynlluniau Siangwyn Llian i ddeddfu sefydlu'r hawl i gartre. Wrth gwrs fe basiwyd y bil addysg ar y Gymraeg yn hymor diwetha Senedd Cymru ac fe gefnogodd Plaid Cymru y cynnig yna ynglyn â gosod y targed o fod yna 50% o blant Cymru fod mewn addysg Gymraeg erbyn 2050. Dyn ni eisiau 100% o blant Cymru i gael addysg Gymraeg. Mae warthus bod yna blant yn gadael yn ysgolion ni ym mhob ran o Gymru sydd ddim yn hyderus i ddefnyddio'r Gymraeg o ddydd i ddydd. Mae eisiau mestyn hawliau'r Gymraeg i'r sector breifat ac mae eisiau mesurau i greu cymdeithas fwy cymartal. Pwysigrwydd gofal plant rhad a buddsoddi yn ein gwasau cyhoeddus a cryfhau'n gwasanaeth iechyd a herio San Steffan pob cam o'r ffordd wrth iddyn nhw drin ni fel Cymru mewn modd mor israddol. Dyna ystyr rhaid i bopeth newid. Ffenomen gymdeithasol yw iaith, a sail unrhyw gymdeithas lwyddiannus yw un lle mae ots gan bobl am les i gilydd. Mae rhaid i ni weithio gyda'n gilydd dros ddyfodol well i'r Gymraeg a Chymru, a gweledigaeth cynhwysol sydd gan Cymdeithas yr Iaith wedi seilio ar ysbryd o gariad a rhyddid a chyfiawnder i bawb. A dyna'r grym all yrru ein llanw newydd ni. Yn hymor ein llywodraeth newydd, cyd-ddeheu, cyd-ymgyrchu wrth herio anghyfiawnderau'r hen drefn yma a thu hwnt. Dyna sy'n rhoi'r gobaith a'r cyfle gorau i ni lwyddo. Diolch yn fawr iawn. Does dim angen llawer o gyflwyniad ar gyfer ein siaradwr nesaf. Mae Dafydd Iwan wedi ysbrydoli cenedlaethau efo'i ganeuon, ei eiriau a gweithredoedd. Bu'n rhan allweddol o ddyddiau cynnar y gymdeithas, yn ffigwr enfawr ym Mhlaid Cymru, yn rhan o sefydlu Cymdeithas Tai Gwynedd, ac wedi bod wrth galon ton newydd o Gymreicdod a balchder yn ei cenedl fyddai gan yma o hyd. Diolch yn fawr i Sian a'r siaradwyr i gyd am eich geiriau pnawn yma. Mae'n nghysylltiad i a Cymdeithas yr Iaith Gymraeg yn mynd nôl dros 60 mlynedd. Ac yn y cyfnod yna, mae'r cysylltiad wedi amrywio yn rhyfeddol. Weithiau o hirbell a weithiau yn ei chanol hi. Ac mae yna gyfnodau lle dwi wedi deffro yn y bore a diolch i Dduw am Gymdeithas yr Iaith Gymraeg. Ac mae yna gyfnodau lle dwi wedi deffro yn y bore a diawlio bod Fred Francis wedi cael ei heni erioed. Am ei fod o'n gwneud bywyd yn boen. Ond diolch amdano fo a diolch i bawb am gynnal y frwydr. Mae'r berthynas rhwng Plaid Cymru a Cymdeithas yr Iaith Gymraeg yn un diddorol. Mae yna gyfnodau lle mae Cymdeithas yr Iaith wedi bod yn hall iawn i beirniadaeth o Blaid Cymru. Ac mae yna gyfnodau lle roedd Plaid Cymru yn ddistaw bach yn trio cael Cymdeithas yr Iaith Gymraeg i leddfu dipyn bach ar ei ymgyrchoedd yn enwedig adeg etholiad
rhag colli vots. Mae wedi bod yn berthynas ddigon diddorol ac anodd weithiau. Ond at ei gilydd, mae rhan fwyaf o'n i'n derbyn bod angen y ddau fudiad. Bod angen plaid wleidyddol i ymladd etholiadau gan anelu am annibyniaeth i Gymru yn y pen draw, ac mae angen mudiad fel Cymdeithas yr Iaith Gymraeg i ymgyrchu dydd ar ôl dydd am dros hawliau'r iaith Gymraeg. Ac da ni'n derbyn bod bodolaeth y ddau fudiad wedi bod yn lles i Gymru, a mi allwn ni fel cymdeithas edrych yn ôl dros mwy na hanner can mlynedd o ymgyrchu llwyddiannus. Di pob ymgyrch ddim wedi bod yn llwyddiant llwyr, ond mae'r newidiadau yn rhyfeddol, dim ond i ni feddwl amdanyn nhw. Ac mi all Plaid Cymru yn sicr ar ôl Mai yr Wythfed, diwrnod pwysig iawn yn hanes Cymru. Ar ôl Mai yr Wythfed, mae Plaid Cymru'n gallu dweud, wel, mi roedd yr holl gnocio'r drysau, a'r holl ymgyrchu, a'r holl boen yn werth yn y diwedd. Ac mae gennym ni lywodraeth, fel da ni wedi clywed, dan arweiniad cenedlaetholwyr yng Nghymru, yn yr Alban ac yng Ngogledd Iwerddon. Ac mae hynna'n newid rhyfeddol o bwysig i wledydd Prydain. Ond mae rhaid ni beidio anghofio un peth. Does yr un llywodraeth wedi newid dim nag wedi ennill dim ar ei phen ei hun. A dyw'r gymdeithas ddim wedi gallu ennill dim ar ei phen ei hun heb aelodau ac heb gefnogaeth y bobl. Cymro ni yr ymgyrch dros addysg Gymraeg, un o brif ymgyrchoedd wrth gwrs Cymdeithas yr Iaith Gymraeg o'r dechrau. Does am un ysgol cyfrwng Gymraeg wedi cael ei sefydlu yng Nghymru heb frwydr. Dim un. Weithiau oedd y brwydrau yn ffyrnig. Weithiau roedden nhw'n dros gyfnod hir ac roedden nhw'n dibynnu ar gefnogaeth pobl, a rhieni, ac yn aml iawn rhieni di-Gymraeg, un o'r agweddau mwyaf calonogol yn yr ymgyrchoedd dros ysgolion Cymraeg, ydy cefnogaeth rhieni di-Gymraeg. Ond oedd pob ysgol yn golygu ymdrech ac ymgyrch ac ymladd, weithiau yn erbyn ffyrnigrwydd gwrth Gymraeg cynghorwyr llafur. Mae'n bwysig cofio bod aelodau Cyngorau Sir Plaid Cymru mewn llefydd fel Cwm Rhymni wedi chwarae rhan bwysig yn yr ymgyrch yma dros addysg Gymraeg. Ddim yn llwyddiannus bob tro, ond cydweithrediad rhwng y blaid a Chymdeithas yr Iaith a'r bobl. Ac mae hynna'n bwysig i ni wrth edrych ymlaen i'r Gymru newydd, ac mi roedd Mai yr Wythfed yn drobwynt yn hanes Gymru. Mi allwn ni sôn am y cyfnod newydd y gallwn ni edrych ymlaen i'r dyfodol. Ac cofio bod yn rhaid i ni fod yn gefn i'r llywodraeth a gwneud bethau'n hunain. Nid gadael iddyn nhw griw o politicians yng Nghamau Caerdydd i achub Cymru. Byddan nhw ddim wneud hebddo ni, heb y cymunedau. Mae cefnogaeth i'r mentrau cymunedol enghraifft yn holl bwysig. Mae llwyddiant mentrau cymunedol ar hyd o lled Cymru yn bwysig iawn fel rhan o'r frwydr dros y Gymru newydd. Mae'r ymgyrchoedd i brynu tafarnau, y Senhad, Stalwm ddim yn licio clywed yn deud hynna, ond mae'n ffaith, dydi. Mae'r tafarnau yma'n dod yn ganolfannau cymdeithasol pwysig, ac mae'r ysbryd a'r ymdrech i godi ar eang, i brynu tafarnau ac i sefydlu mentrau cydweithredol yn elfen mor bwysig yn y Gymru sydd ohoni. A rhaid ni beidio byth a gadael i'r gwaith gael ei wneud gan wleidyddion yn unig. Mae'n rhaid iddyn nhw gael yn cefnogaeth ni fel cymunedau. A mae'n rhaid ni gyd fod yn rhan o'r chwyldro. Ond dwi yn ategu'r alwad i'r llywodraeth i weithredu, a nawr yw'r ateb. Taro tra bo'r haearn yn boeth.
Mae gen nhw fandad gan bobl Cymru o bob rhan o'r wlad. Ac mae bobl yn disgwyl iddyn nhw weithredu yn glir ac yn gadarn ac yn gryf dros yr iaith Gymraeg. Mae yna bob math o resymau. Mi fydd yna bob math o resymau pam ydyn ni'n gallu gohirio gweithredu. Ond nawr yw'r amser. Nawr yw'r amser i fod yn ddewr ac i fod yn... A dyna di'r ateb i'r reform. Dydy plaid Nigel Farage neu beth bynnag ydy yna fo. Ddim yn... Does gynnyn nhw ddim diddordeb yn yr iaith Gymraeg. Na hunaniaeth Cymru ar unrhyw ystyr. Fyse Nigel Farage wrth i fod yn gweld Cymru'n cael ei dileu, ond mae reform, aelodau reform yn y Senedd, mewn lle anodd. Maen nhw'n gorfod ymddangos pe bai nhw yn gefnogol i'r Gymraeg, wel rhoi nhw ar y prawf sydd angen. Os ydy Llywodraeth Cymru yn dod â mesurau pendant cryf o blaid y Gymraeg ac o blaid y cymunedau Cymraeg fel y mae y Comisiwn Cymunedau Cymraeg yn argymell, ac mae'n dda gweld awdur y comisiwn hwnnw, yr adroddiad hwnnw yma efo ni pnaw yma dwi'n meddwl, ac a diolch iddo am ei waith. Ond mae wrth roi cynigion pendant penodol dros y Gymraeg a dros gymunedau Cymraeg ar waith, yna mi fydd gan reform, aelodau reform yn y Senedd, ddewis. Gwrthwynebu neu gefnogi. Ac os fyddan nhw'n gwrthwynebu, yna fydd pobl yn dechrau gweld beth i gwir liw aelodau reform yn y Senedd. Ac mae'n bwysig fod y blaid yn cymryd y cyfle rwan, nawr yw'r amser, tra bod rheian yn boeth, ac rhoi nhw ar eu prawf.